Poštovani gosti, prije svega srdačno vas pozdravljam i želim vam toplu dobrodošlicu na naše tradicionalno Ljiljanovo sjelo. Svi smo s nestrpljenjem očekivali ovu večer, pa vam se od srca zahvaljujem što ste došli da s nama uživate u ovom posebnom događaju. U zabavnom dijelu večeri za sjajnu atmosferu pobrinuće se Elvira Rahić, Hazre, Elma Hadžić i Hako Obić. Naravno, Ljiljanovo sjelo ne bi bilo pravo sjelo bez prizvuka naše bogate tradicije. S nama su večeras i naši dragi prijatelji, folklorna društva iz Austrije koji će večeras biti naši gosti, te će se predstaviti u kulturnom dijelu programa, a to je Kud Merak Altheim i Kud Safir iz Salzburga. Naravno, tu su i naši omladinci, dvije omladinske grupe, kao i naši najmlađi, koji će sa svojim nastupima dodatno uljepšati ovu večer. Prije nego što pogledamo šta su nam naši izvođači pripremili, želimo srdačno pozdraviti i naše uvažene goste. Predstavnike kulturnih društava iz Slovenije koji su izdvojili svoje dragocjeno vrijeme kako bi nam se večeras pridružili. Također zahvaljujemo se i našim dragim sponzorima koji nesebično podržavaju naš rad i rad našeg društva, olakšavaju nam financijske izazove. Posebno smo zahvalni što su večeras sa nama i predstavnici portala GP Maljevac i naš vjerni ugostitelj Senadin Ferhatović. Još jednom veliko hvala svima na dolasku. Kulturni dio programa večeras započinju naši najmlađi, dječja grupa Društva Ljiljan, koja će nam izvesti koreografiju na livadi pod Jasenom. Trenutno grupa broji 55 mališana u dobi od 4 do 12 godina. Svi zainteresovani mogu se pridružiti našoj dječici svake nedelje od 1 do 3. Grupu vodi tim predanih rukovodilaca Selvedina Mahmić i Melisa Nahić. Pogledajmo zajedno šta su nam to oni pripremili.
Pa, evo, društvo Ljiljan, februar mjesec, cijelo, pa ne moramo reći da je povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine, Dana nezavisnosti, za 2 sedmice bit će, ako Bog da, i Dan nezavisnosti, ali sa kojima se ne vidimo to tada, ja bi unaprijed čestito sretan Dan nezavisnosti naše drage domovine Bosne i Hercegovine, znači koja se obilježava 1. marta. Večeras sa nama, vidjeli ste pokraj naših Ljiljanovaca, pokraj Melise Nahić koja je bila voditeljica, bili su tu još dodatna društva iz naše Austrije. Tako da moramo komotno reći da ovo nekako ne samo društvo bosansko-hercegovačkog i slovenskog prijateljstva, nego smo sad i Austriju priključili. Tako da, hvala dragim Austrijcima. Ajme jedan aplauz za sve Austrijce, ima i dosta večeras tu. Tako da zamolit ću Melisu, evo krenut ćemo odmah od početka. Znači Kut, Safir, Salzburg, ajmo jedan veliki aplauz. Ja moram nešto ispričati, mi smo nedavno bili kod njih pozvani i gostovali. Mi smo ljudi u takvom nevremenu se vozili, bilo ovo slično vrijeme ovdje. I juče, kad je onaj snijeg počeo, rekao, ma ne da sam prišeljkivao malo ono da budem bez dora, rekao, ma kudi ne bi bar malo da ih dofati ono što smo mi preživjeli u Salzburga, ali nije, evo, opet nekako su došli lijepom vremenu. Hvala vam od srca da ste živi i zdravi, dugo godina se družili skupa, tako da, evo, i par riječi da se obratite i vi puno. Dobro večer i salam alejkum svima. U moje ime, malo sam promukao pošto sam bolestan, u moje ime i od članova Kult Safir Salzburg jedna velika hvala na pozivnici i odličnoj organizaciji večeras. Mi smo dobri ljudi, zato smo imali sreće da kažem da nismo upali u to nevrijeme kao što ste vi kod nas. Tako jedno veliko hvala i nadam se da ćemo se družiti još puno godina. Hvala. Hvala puno. Evo ja zamolim da se sačekamo za fotografiju. Melisa, može? Idemo dalje. Kod njih ćemo ako Bog da gostovati, nadamo se. Ali eto, mi smo prvi korak napravili. Sa nama večeras je tu i Kut Merak Asheim, isto Austrija. Ajmo jedan veliki aplauz i za njih. Naši Bosanci i Hercegovci iz jednog i drugog društva koji na sličan način, praktično isti način njegovi našu kulturu i tradiciju u Austriji. Joj, ljudi moji, pa šta ćemo mi ovo? Majko, ajmo draga djeco, uzimajte poklone, evo imaju djevojke, to vole, hvala vam od srca, evo i za vas zahvalnica, isto jedna malenkost s naše strane i naravno neko da se obrati par riječi s vaše strane. Dobro večer, mi smo ispred Kuda Merak Asheim iz Austrije, mi se zahvaljujemo od srca na poziv. Mi smo vas već zvali 2 puta, ali eto nije bilo šanse da. Ali eto, bit će ako Bog da, mi vam se jako zahvaljujemo i ako Bog da vidimo se i kod nas, uskoro. Svakako, hvala vam puno, ajmo jedan veliki aplauz. Melisa, može li još jedna vrećica, molim te? Prije nek što najavim našeg sljedećeg gosta. Evo, moraš od poprijeko, Melisa, slobodno. Tako. Evo ova vrećica, dođi Melisa, vamo. Ovo je upravo za tebe, zato što nikad mi zaboravili na našu voditeljicu. Ajmo jedan veliki aplauz za Melisu Nahić, društvo Ljiljan. Hvala. Tako da, pokraj Melise, ja moram naglasiti prije nek što krenem dalje. Ovo večera što organizira, znači dobro me slušajte, ovo večera su organizaciju rade volonteri, članovi društva Ljiljan, pripremili su ovu dvoranu, ove stolove, ove stolce. Svaka vaša VIP karta, svaka vaša obična karta, to je jedna velika nagrada za ovu djecu, za ovu omladinu. Jedan komentar smo imali, moram to reći na Facebooku, da je za djecu ja bi došao. Ovo večera što je vas ovdje u dvorani, ovo je isključivo za djecu našu omladinu koja gaji, za ovu djecu iz Salzburga, iz Altheima, da mogu doći, da se moramo družiti, da vas narode nema. Nema ni nas, nema ni društava, nema ni kulture, ni tradicije. Hvala vam puno. I ogroman, vjerujte, ogroman broj stoji ovdje članova društva Ljiljan, od najmlađeg do najstarijeg koji je ovo sve pripremio. Morate samo zamisliti koliko ovdje posla ima i koliko će tek biti kad završimo ovu priredbu i treba sve pospraviti. Večera sa nama jedan od sponzora, evo sad već drugi put surađujemo, jedan veliki
čovjek koji gaji i kulturu i tradiciju i sve bizniste što radi u životu radi da njeguje tu Bosnu i Hercegovinu, znači sve dobrote iz Bosne i Hercegovine. Tu je iz Beča naš Ferhatović, ajmo jedan veliki aplauz za Senadina Ferhatovića. Senadine, od srca hvala, velika nam je čast u Ljiljanu. Doći iz Beča, pazite, doći iz Beča u Ljiljanu, pred Ljiljanovo sjelo i odraditi ovakvi posao, nije lako. Senadine, molim za par riječi. Prije svega, assalamu alaikum i dobro večer svima. Prije svega zahvalio bi se društvu Ljiljan, mome Brudi na pozivu i rado smo se odvazali ovdje, mada nas zovu svagdje, ali ja sam rekao posebno gotivim ovdje Ljubljanu i Sloveniju zbog vas ovdje, zato što ste nešto posebno, svi Bosanci i Hercegovci na čelu sa Krajišnicima. Nama je čast zadovoljstvo da uživate večeras u našim proizvodima. Hvala vam puno što ste došli, podržali. Već od 11:30 je bio red za našim štandom. Nadam se da ste zadovoljni. Jedno vam veliko hvala i samo ću reći jedno. Kao što je rekao malo prije Broda, svaki Bosanac i Hercegovac je dužan da podrži sve ono što je zavezano za Bosnu i Hercegovinu. Bilo na koji način. Svi smo mi Bosna i Hercegovina. Ako se jedinimo, to je to. Svi mi volimo svoju zemlju i spremni smo da dadnemo sve što treba, i metak i ono na kraju, ja uvijek kažem javno, i stojim životom svojim za svoju zemlju i svoj narod. Hvala vam puno i prijatno. Hvala sad, ajmo jedan aplauz. Evo stane jedna mala Miloš. Hvala puno. Evo prije ovog sjela na par sedmica mi smo se uspjeli sastati, uspjeli napraviti jedan sastanak i ugovoriti jednu saradnju, isto s jednom organizacijom, jednom grupom, svi je znate definitivno, i Ljiljan već dugo godina prati i dijelimo jedni drugima objave, surađujemo, ali sad smo na neki način nismo potpisali uslov dogovoriti jednu partnersku suradnju, jedno obojestrano sponzorstvo društva Ljiljan do njih i oni do nas, a to je granični prijelaz Maljevac. Ajmo jedan veliki pozdrav, aplauz za naše prijatelje. Sve što trebamo informacija ti ljudi nama serviraju na pladnju. Hvala vam puno, evo sad ste se malo bolje upoznali sa nama, bit će i drugih prilika, tako da evo za par riječi. Assalamu alaikum i dobro večer želimo svima prisutnim gostima. Ovom prilikom se zahvaljujem, inače da kažem odmah da nisam neki vrsni govornik, ali u ime uredništva graničnog prijelaza Maljevac i portala GP Maljevac želim vam svima dobro večer, dobrodošlicu i drago nam je što smo mi, kao što je rekao predsjednik, stvorili neku saradnju između, tako da ćemo u narednom periodu, ako Bog da, još više sarađivati sa svima vama. Hvala vam još jednom i želim vam ugodnu noć. Hvala puno, evo i za vas jedna malenkost, Miloš, da ne ide praznu ruku. Dragi narode, ja bih rekao da više ne odugovlačim. Nama je normalno pokraj svega ovoga interes da se što više zabavimo. Imamo sada sve članove koji su nastupili. Na brzinu da napravim jednu fotografiju. Ko je još tu? Slobodno se pridružite. Probno se pridružite, tako da se uslikam. Ajdine, dolazi kod mene, Ajdine. Ajmo jedan aplauz za našeg najboljeg reditelja, Ajdina Ponjevića. Narode koji još želi nek se pridruži da napravimo jednu zajedničku fotografiju i da krenemo sa zabavnim programom. Oj, Ajdine, mene kičma boli, nisam ja više mlad. Slobodno, omladina, slobodno, sačekat ću mi samo da se vi pridružite. Momci, čučnimo da se djevojke vide, budimo džentlmeni, ajmo. Aj, gledajte svi vamo sada! Gledamo tamo gdje pokazuje naš reditelj. Ovdje! Treba se zadreti. Je li to? To je to. Evo, draga omladina, hvala puno. Ajmo još jedan veliki aplauz za ovu omladinu koja je bila fenomenalna. Ovo je za čaka se uskoro za live, za TikTok, prvi
izaće uskoro prvi najjači dođe prvi je zažive Lilani Evrisk kolege, znači je naš basanac, ovo je najjači izaće za live uživo. Hvala, ajde, ne živi zdrobio. Narode, velika mi čast da imam prvo ćemo kolo. Ajmo jedno ono pravo kolo da se zagrijemo i onda će nam se pridružiti na bini naš prvi, a to ću najaviti nakratko. Ajmo jedno kolo, svi skupa.
Ljubljani. Ovo je drugi put u Medvodama da gostujem. Bio sam na humanitarnom koncertu za Jablanicu, gdje sam ostavio jako dobar dojam i oni su ekstra me zvali za ovaj koncert. Sam se ja rado odezvao, ja volim pjevati. A u Ljubljani sam puno puta nastupao, svugdje. Uvijek sam rado viđen gost ovdje i uvijek ovdje pjevam od srca i duše. Ja ne znam drugčije. Oci mora, voljena ženo, neću da te molim, možda sam kriv, što previše volim. Voljena ženo, neću da te molim, možda sam kriv. Ja se nadam da ću još puno puta dolaziti. I večera sam ostavio jako dobar dojam. Opet su me rekli, zovemo te opet. Ti si lijek u ovoj raji, publika te voli. A meni je najdrže kad pjevaju moje pjesme sa mnom zajedno. A večera su pjevali sve moje pjesme. Znači da me slušaju gotive. Što im se ja zahvaljujem jer ja drugčije ne znam pjevati nego iz srca i duše. I najsretniji sam kad narod uživa u mojim pjesmama. Od tog momenta ja počnem da uživam još više. I rekli su mi opet da će me zvati, ja znam da će me zvati. I želim uskoro da im se predstavim sa mojim novim albumom kojeg najavljujem. Snimio sam 20 novih pjesama. Znači pjevač sad snime u godini jednu pjesmu. Ja 40 godina pišem i komponujem. I onda sam napisao toliko novih pjesama. Ja i Sado smo odradili to sve i uskoro trebaju da se pojave. Publika će naći, svi će naći za sebe i pjesme. Pjesme su za mlade i za stariju raju. Za sve. Znači, većinom si zbog života napisane. Život je buran, kao i sviju naših Bosanaca. Svak će naći sebe u mojoj pjesmi. Voljena ženo, neću da te molim, možda sam kriv, što previše volim. Voljena ženo. Ja ću im se odužiti na najbolji način. Samo molim Boga za zdravlje, kad taj dan budem zdrav i bit će pjesme do bile bolje. I tako da ćemo se opet vidjeti u skorije vrijeme, a nadam se uskoro u Encu na Krajiškom sjelu prvo. Tamo pripremam iznenađenje. Biće pjesama o našim gradovima, svima iz Krajine. I tako dalje. Još jednom hvala vam svima, posebno graničnom prijelazu Maljevac, na medijskoj podršci. Evo jedna pesma specijalno za vas! Hojka! Ajde družimo! Mala kuća, mali brak, ti kroz život meni drag, i u džepu stoja dve, to za sreću dostaje. Nema niko to da znaš, ovaj život kao naš, što je njiva pusti san, to je nama svaki dan. Čujemo se još jednom pa, zajedno svi na sto, ma kakva Evropa, na svetu nema to. Još jednom pa, opa, zajedno svi na sto, ma kakva Evropa, na svetu nema to. Što imam ja sada, a što mogu da pasim,
da si moja danima, Emina, idi reci babi slovo, Emina, da si moja danima, Emina, da si moja danima, Emina, da si moja danima, Emina, ajde dušo! Ja ću reći babi slovo, Emina, da te čekam danima, Emina. Ja ću reći babi slovo, Emina, da si moja danima, Emina, da si moja danima, Emina, da si moja danima, Emina. Evo jedna pesma specijalno za igrače. Ajde ekipa! Ne gledaj me tako, ne gledaj me ti, ja ti tako lako neću pripasti. Ne gledaj me tako, ne gledaj me ti, ja ti tako lako neću pripasti. Ne, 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 to je prozor moje stare majke, otvoren je, mene čeka da se vratim kući sa igranke. Ajmo ljuta krajina. Nemojte se rasvat, budite tako zajedno. Sa livada čujem zvona stada, odjekuje ona pjesma stara. Ljetna rosa pokvasila njive, vjetar nosi miris s visoke planine. Samo prozor moje stare majke otvoren je, mene čeka da se vratim kući sa igranke. Samo prozor moje stare majke otvoren je, mene čeka da se vratim kući sa igranke. Češće gledati.
Ajde, Nero! Odjekuje ona pjesma stara, ljetna rosa pokvasila njive, vjetar nosi miris s visoke planine. Jedan prozor iza njine zove, otvoren je, mene čeka da se vratim kući iz daleka. Jedan prozor iz daljine zove, otvoren je, mene čeka da se vratim kući iz daleka. Bravo! Nero, ovaj narod hoće da si igra malo. Ajmo da, Amol, daj mi. Čera može. Aj! Zabranjeno sjeti tako. Hajmo sad vamo. Ovo sam namjerno sišao malo zbog ovih mamaka ovdje što su se bili zagrlili. More, Nero. Pali, pucaj. Znači reći, kome Bog da čerku, srećnik je najveći. Moja je čerka, kao majka ista, jedina sreće, srećnik je i u našem domu, svaki dan je slavlje, jer čerka nosa ima srce ave. Najljepše trenutke koje život znači, odnosi večeri svoju dušu drače. Pod kapom nebeskom ponosno će reći, kome Bog da čerku, srećnik je najveći. A moja je čerka, kao majka ista, jedina sreće, sočutilju ista. I u našem domu svaki dan je slavlje, jer čerka nosa ima srce plavlje. Haj! Dragi moji, molim za jedan veliki aplauz za našu dragu, veliku Elviru Rahić. Hvala lijepo, dobrodošli dragi prijatelji. Jeste mi raspoložni? Jeste naravno. Hvala našoj organizaciji koji su nas zvali da se družimo.
pošteno baš, sve bih ti oprostila, samo jedno nikada. Nemoj da se šališ, pa da me žališ sam. Što voljela sam, kriva sam i kriva sam, ne za žaljenje. Što voljela sam, kriva sam, pa kad sam kriva tuži me i mrzi me, ali nisam ti ja za žaljenje. Ti nazad se ne okreći, slobodan si, uživaj. Žalit ću za nama, ali moram dalje znam. Što voljela sam, kriva sam i kriva sam za drugo sve, a živa sam i nikako ne za žaljenje. Što voljela sam, kriva sam, pa kad sam kriva tuži me i mrzi me, al nisam ti ja za žaljenje. Bravo momci! Ajde! Kad ti jednom odija, kad se svijetla pogase, kad ti druga zakiva, unihrava ne daj se. Kad ti jednom odija, kad se svijetla pogase, kad ti druga zakiva, unihrava ne daj se. Traži me po smjesama, hodnicima nebeskim, traži me u pjesmama, neko će izgledati, samo nemoj ići u raj, tamo me ne čekaj, tamo me ne čekaj. Prolazile godine, drugi su se voljeli, prolazile pored nas, mi smo samo sanjali. Prolazile godine, drugi su se voljeli, prolazile pored nas, mi smo samo sanjali. Traži me po zvijezdama, hodnicima nebeskim, traži me u pjesmama, neko će ih pjevati, samo nemoj ići u raj, tamo me ne čekaj, tamo me ne čekaj. Svaka čast! Hvala puno! Ajde! Kad jednom odija, kad se spusne zavjese, kad ti druga zahljeba, koja mi se ne neće. Kad jednom
Od istoka do zapada mene tuga napada, srce se zbog tebe raspada. Sad sam na korak do dna i gubim to po nogama. Opet si me srećo prod, ajmo ruke! Tebi je život dao sve, a tebi to malo je. Ljubav iz nas kasno je. I tako malo pomalo sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo. Od zemlje pa do svemira, sve me tamo nervira, duša mi je puna nemira. Nekad jedno ti i ja, sad smo eto svijet plan, opet si me sreću proda. Ajmo zajedno! Tebi je život dao sve, ljubav iz nas kasno je. I tako malo pomalo sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo. Život dao sve, a tebi to malo je. Ljubav iz nas kasno je. I tako malo pomalo sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo. Ništa nam nije ostalo. Idemo! Tražio si sve, sve sam ti dala, tebi reći ne. Čitao si svijet, moj svekađu. Zaveo si me, lijepo si to znao, ljubila sam te, srce si mi krao. Jasno mi je sve, sad kada ostavljaš me. Odzvoni jako, ja te volim, a ti svoj plakat ću. Ja svoje srce i sve sam ti dala. Ja te ljubim, a znam da te gubim. Još uvijek sada nesretno se budim. S tolikim suzama zbog kog se gorim. Umirim braći, neću da molim. Tražio si sve, sve sam ti dala. Tebi reći ne, nikad nisam znala. Čitao si svijet, za drugi neću da znam. I
Nikad nisam znala, čim da posi svijet, za drugi neću da znam. Hvala lijepo! Nikad nisam znala da moći svijet, za drugi neću da znam. Ide! Treba mi neko jedan do smrti, a neko suncokret za mnom se vrti. Ti, kad bi se promijenio, dala bi noći, dala bi dane, uzela sa tobom i tvoje mane, al ti se ne bi ženio. A sad zaboravi sve, moj hotel čekanje, više ne postoji ništa od sna. Nećeš mi nikada prenijeti preko praga. Treba mi neko po sreću želi, sa mnom da plače i da se veseli. Kad bih htio što i ja, dala bi noći, dala bi dane, uzela sa tobom i